Hosana, Niepuu za se vorkezhü Israel kediu theja kepfütho. U kelakelieu Niepuu Jisu Khrista za nu kenei se peteko kelushüya. U Niepuu Jisu Khrista kephouma kesia nunu u chü perheilieketuo la, u chü phoumevi kijü hau nu lhou. Puo rheilakesiau zokecü, siro themia pete kesia nunu rheila situokecü, thapie themia pekieshüketuo la, puo kesia nunu Lazar chü perheishü, themia süu ngu mu süu dze kesi pete, u ngo di ta puo pfhütuota, puo mehotuo di puo pfhütuota. Sitse Farisiko puo ngupie u ro di, puo rei mu Lazar rei dukhriwaketuo rhüta. Derei mha süko sü pete Ukepenuopfü sietse nu rhüpieketuo phre zokecü uko Ketholeshü nunu ngulie. Jisu bu krus geinu sia di, u kephouma vakelie mhatho-u chütsishüketuo la, thie ha Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu le. Teisozha hau ze di, Ukepenuopfü bu puo rüsuo keler pete khruoshü, mu kepelemia pete bu teisozha hau ze di, Kepenuopfü u la chükeshüko rükra mu u khakesa pie Kepenuopfü tsükeliemia chü phrelie thienyü. Tsiedo uko kerüsuo kehou hau nu, Niepuu die se vor di uko va chüshüketuo, uko Associate Pastor Kezachütuo Belho. Baza seshükeba Kethokhrinuo Pienyü, tsie kerüsuo nu zapu se bu kesia so di sier puotei selietuo. Ketholeshü Keweu nu phrüshüketuo Pelezotuo Michio. Ketholeshü Kesau nu phrüshüketuo Enoli Khrisilie Kesiezie. Kechakechü Engineer Ruvukhrilie Kesiezie, Deacon. Uko bu tsie kesia so di sier puotei selietuo. A tsie ketho die phrüpie uko kezalie kenyü liro, Zakaria thuthe 9 khusokhu 1 nunu 13. Zakaria thuthe 9 khusokhu 1 nunu 13, puo lha liro 960. Puo tsügei tsayieu, Ukepenuopfü themiako kekhaketuo. N nei philie, hei Zion nuopfü, sie petoshülie, hei Jerusalem nuopfü. Hare, n kediu n ki vorzhie, zapu zayie mu kuokelie sü puo zo. Mhenuonuoi di gada geinu gada kemedzü yopuo geituo. Puo Efraim nu gora gari mu Jerusalem nu terhü gora pekawatuo, mu terhü the dathewatuo. Sidi puoe seyieko bu vitho chünu shütuo. Puo rüvie dzükezha nunu vo dzükezha ketsotuo, mu kerüu nunu vo kijü vala ketsotuo. Siro n la zo we, a zie se n ze dietsi diekho chükelie la, ae dzü kejü kheho nunu n diemiako ze par shütuo. Nie dahou gei votalie, hei kemerü keba kediemiako. Thie a n gei puo de kenie kela shüketuo pushüya. Kekreilamonyü a the tuoi Juda galiete, a Efraim pie puo the cie chüshü. A n nuonuoko pie sieshütuo, hei Zion, süko bu n nuonuoko petsutuo, hei Greece. Sidi n pie terhü mivimia zhiecha mhieshütuo. Ketholeshü Kesau nu phrüshüketuo, Jisu meyiemeluo Jerusalem nu kele. Thedze hau dieliekevi thukeshü Mathi, Mark, Luk nu rei ngulietuo, di a Johan thukeshü nunu phrüshütuo. Puo lha 147. 12, 12. Sünhie, süsienhie thenyi nu vorkeba krodiu Jisu Jerusalem nu vorkezhü silie. Süla uko puo ze kesetuo kukuo co rhopie, mu siekhui di, Hosana, Niepuu za se vorkezhü Israel kediu, theja kepfütho, sita. Jisu gadayo puo ngulie di süyo gei balie. Süu dze thupie kezhü, Michie hiecie, Zion nuopfü, hare, n kediu gadanuoyo puo gei ba di vorzhü ho, si. Tseki zowe puoe pethakelieko hako tsa silie mota. Derei Jisu zayie chükelie sie, Ketholeshü nu kepu hau thupie ketuo mu chüshü zokecü ukoe rükralie. Siro puoe mekhru nunu Lazar kielie di kesia nunu puo chü perheikeshü ki puo ze ketuo krodiu thuo puo zapu chütuota. Siro puoe zasi hau chükeshü sikelie la krodiu vor puo ze kese. Süla Farisiko sie huonuo ki, Nie mhapuorei chülie kenjüte, lierei, kijüu puo siemedzi tuote, sita. Hau Niepuu die. Uko kenou rhewa di a bu theja chalietuo mo. Teikijü chükeshü, kerheiro pete pethe pelhoukeshü, kemesatho kerükrietho hieko kekhrie Pu Jihova. Thetse therhu mu zapuzayie pete n vie, n za bu zapuzayie chüliecie. Thetse therhu peteko pfükelieu chüliecie. Kekhrie kemesatho hie Puo, puotei kevi puo pie hieko tsüshü, hieko paha perhei se vor, hieko bu teisozha hau se di, ler krodi chü di, n zapu chütuo, n rüsuotuo, n ketho kerhei dieko rünyütuo di, ler kepekrokelie la, hie kethezie pie n tsüya we. Siro Niepuu, thie teisozha nhie, nuo Jisu Khrista, meyiemeluo di Jerusalem nu kele, puotei hauha hieko la meyiekecü hieko süko sü se di, süko sü rükra di, süko sü kepu latuo di, mu n kerüsuo nu hieko bu süko sü rükra kesa lashütuokecü la hieko ler mhodzü nu baliete we. Niepuu süla kethezie pie n tsüya we. Teisozha hanhie Jisu Khrista Jerusalem nu kele ki, n themiako u nei di u kediu vorzhükecü pu di phesie di Hosana chü di puo zelie. Derei za huoyo sie themia kekra puo petsu laketa, hieko bu we hanu hakemhie nu thata mo thienyü. Jisu Jerusalem nu kele ki, mha kekra kekrükeba ngulie di süko sü le di kraketa, hieko bu sü thanu thata mo thienyü. Niepuu siro, puo Jerusalem nu kele ki, themiako rüsuokiu, n kemesakiu thuo rei, se kekrükeba ngulie di mha kekra chü kesa la morokesuo, mha kekra meza mezhü la morokesuo tei ngukelie. Niepuu hieko bu we hako thanu thata mo thienyü. Siro Niepuu hieko tsiedo nuonuo hakoha ler mhodzü nu n rüsuo di ba, tuo di bakelie hakoha, hieko tsitsokomomia phre, kephoumamia phre hu. Hieko mhatho mhachüko nu rei kekrütaya, hieko diepu diesüko nu rei kekrüwaya, hieko nu donu leko rei kekrütayakecümia phre hu le, Niepuu no hieko kejo kemu süko sü vapie hieko tsü. Mu hieko chü kemesa kemezhü sashü, hieko chü kedietho shü, hieko kelhou chü pezie pelhe sashükelieu chüliecie. Kekhrie kemesatho hie Puo, tsiedo n kerüsuo hanu keler khe bu theja kesa ngucie. Themia kekra puotei hanu ha vor di kepekro di, n kerüsuo nu vor nyü zo shierei, kechükenyü la rei, ketsa kechie la rei, vor tsolie reketa themia kekra ba we. Niepuu no u bau zhü nu rei, japie süko tsüshü, uko chü perhei pekuo sashükelieu chüliecie. Themia kekra, u mhatho la, u rüve la, tsie u süphrü la, vor hanu ha kepekro nu rei, vor tsolie mote. Niepuu no, kehou ra puotou rei nuonuo hakoha, va rükra hakoha, rüguo hakoha chatha ze di, uko bu rei kehou ra puorei teisozha hau se di, n kerüsuo nu pevokelie chü mu, n kinu theja kesa ngukelie chü phre hucie. Kekhrie kemesa tso Puo, hieko puotei huo voketa teiki thepe theruo la kepekrolie re vorte, derei no kepelemia kecha rünyüshü, mu n kekuo se di thepe theruo hako ha rei penyü pie hieko tsü. Hieko bu cie haidi kro di chü di la vor, n rüsuoliekevi puotei khapie hieko ketsü la, hieko süsü la rei kethezie pie n tsüya. Hieko cie rei no mo liro, thepe theruo hau gei hieko kelhou nu kemichie ba zokecü hieko süsü si mu le di, hieko n ki chaya we Niepuu, no ngumezhie di n kekuo pie thepe theruo ha penyü pie hieko tsü di, hieko bu vorkezhü teisozhako nu rei, hahie di kro di chü di, kepekro di n zapu chü sa volie thienyü. Niepuu, siro tsiedo hieko n kerüsuo nu keler khe, n theja mengu di ler baliete ru, Niepuu no hieko donu ba di, hieko rüchüshü, hieko bu teisozha hau rei se di, n penuokecü salie, n ze keperokecü nu rei metikuo sakelie shücie. Kekhrie kemesatho Puo, tsiedo n kerüsuo hanu, hieko kehou tashüketha, u zo shierei no puo chü pekuoshü kethepfu pie puo tsüshücie. Siro, Ketholeshü phrüpie hieko pesi pengukeshü tsüko tsü la rei n pezie we. Japie unie kehoupuorei phrükeshü tsüko tsü mho süsü, n die hako ha bu hieko rüchü kesakelie theja khapie hieko tsü thienyü. Siro Niepuu, themia kekra tsiedo, ü tsali nu n zapu chütuo di u do dzü vü vor be. Niepuu no hako ha mho ja shücie. Uko bu ü tsali kezivi chükeshü, n ketshe tsali chükeshü, hako ha geinu hieko bu hieko rüchü kesakelie chü, mu hieko khakesa pie n tsü la n penuokecü sakelie chücie. Japie, ü tsali chüshüketuomia peteko mho rei süshükelieu chüliecie. Niepuu siro, baza seshü di, hieko kehou va peleshükeba no japie puo tsüshükelieu chüliecie. Tsiedo, n nuou n kituo, kezha kituo, ketho kerhei die se vor di hieko pesi pengushütuo kezhü, no puo gei kekuo kerükrü khashücie, mhasi mhale kerükrü khashücie. Puo die pu süko sü bu hieko peteko rüchü kesakelie theja khashükelieu chüliecie. Niepuu siro, themia kekra u tei u za khashü, u kevitho khashü di, Niepuu keziviko rei se vor di, n kerüsuoki haha ketso kezivi sü, hieko nu va pemvüshükecü theja hako ha mho rei ja phishükelieu chüliecie. Niepuu siro, hieko n ki chaya we, nuonuoko n kerüsuo nu vorkecü, u kishükinyi se vor di n kerüsuo nu khashüte. Tsiedo u nei di kishükinyi khakeshü peteko mho ja shücie, u kishükinyi rei chü penyi pekrashü, tsiu siro kenei nune rei chü penyi pekrashücie. Hieko kehou therie nunu thela keco se di medo keviu kemhie chüliecie, mu theja kesa bu, nune kesa bu, hie peteko gei vorkelie chücie di, mha hako ha, hie kelakelie Jisu Khrista za se di chaya we. Amen. Ketho kerhei die phrükeshü, uko la theja chakeshü zapu pete la, Kepenuopfü pezie mu zapu chükeshü peteko pezie we. Tsie zapu kenie bu puotei se lalietuo, ketshe tsali nu zapu chüshüketuo, Eli Kenei Sachü mu Eno Peterukuo Kuotsu unie ki tsali puo rünyülietuo mu süsie uko kehou kethupfü bu kepesikecü teiu selietuo. Nieko sier di puotei selie vite. Supuonie n la mia bu puo meliewa, supuonie nie n khrie thor chü la. Puo krus pfhülie di Kalvari gei ko di, supuo nie n la sie shi. Puo geinu kerei tsüluo kru parya. Puo zie la we mesaliete. Puo u la teigei thechü kese pie ba. Puo zae Niepuu Jisu. Supuo nie n melou ki khaketuoya. Supuo nie n mezie si di kephouma nunu n tsü pralietuo. Supuo nie tsie n kieya. Puo geinu kerei tsüluo kru parya. Puo zie la we mesaliete. Puo u la teigei thechü kese pie ba. Puo zae Niepuu Jisu. Supuo nie n bu kuo lalieketuo la, mekhru nunu rei lalie shi. Khunhie puo ze di teigei khotatuo we, supuo nie n kie biya. Puo geinu kerei tsüluo kru parya. Puo zie la we mesaliete. Puo u la teigei thechü kese pie ba. Puo zae Niepuu Jisu. Puo zae Niepuu Jisu. Jisu Khrista rakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Kerazha 24 nhie, Eno Neikehietuo mu Khrielabinuo unie kemesa kiya chülie, kenei se unie pesishüya mu nie pezie rei sietha di mechüu pengushücie. Uko pete uko kenei nu jeda khashü. Nie pezie. Langlokso nu uko missionary chükeba Eli Jesiekhonuo Metsülho rei, summer break la kinu vor ba mu puo chüdo vor uko ze kepekro ba ro n pezie rei siethashü mu kenei se di n zelieyawe. Jesiekhonuo, puo kho peso ki bate, u nei we. Pede tsüphrü chükevor, Enoli Dirhevi Khezhie kerazha 23 nhie Niepuu dzie nu rülite, puo senhie morokesuoko mezakeshü la kikrue u kehou thezieshü. Pede tsüphrü chükevor Eno Kekhrielezhü Abe Liezietsu kerazha 24 nhie Niepuu dzie nu rülite, puo kesuo teiko nu mu puo senhie rei morokesuoko mezakeshü, siro puo bu mekhruchü nu rei zhükelie la kikrue u kehou thezieshüwe. Kecha nu thenu suo kezhü kikrunie la cha bacie. Kechü zha 1 nunu zha 4 ketso nhicuko krotho nu Seekers mu Cornerstone khaduko Dieliekevi razhü Perinuothu nu batuoya, razhü la morokesuo kro puo kepesi lashütuo. Camp nu cuketuo la form khashüliekemo huo ba rei, kepethako ze kepfhesiliecie di chashüya. Zatsi April zha 1 nhie, keba 3 nunu 4 doki nhicuko bu cü Perinuothu tsolie nuya. Kehou bus nu taketuoko, thehiesie keba 3 ki kehouki nunu tashütatuo. Zali kechü zha 5 khise ba 8 ki la vortatuo, kechü zha 5 khise ba 8 ki la vortatuo. Mia krünuoko cü u nuonuo zeketuoko bu puotei hau le ba di cülie nuya. Camp razhü nu se cü morokesuoko, Bible, dieliekevi tsalida, pen, bucket mu meku, emergency light, dzükrie dzübu, siro zükhra keseshüwatuo süla uthuo u pfhezie keselie nuya. Mobile phone morei laptop mhiezhüko nhicuko bu se cü moketuo la mia krünuoko bu uko mehoshünu chashüya. Registration form nu kepethako mu associate pastor phone numberko khapie ba süla morokesuoko kehouki puorei kepethako ze kepfhesilie nu chashüya. Kecha nu razhü la cha bacie di se pete nu va penyü lashüyawe. Thie kehou kenieu nu Eno Kezhaketuo Belho Niepuu zapu chü lashütuo. Good Friday nhie kehou kerieu mu kenieu nu Enoli Kethosenuo Kire Associate Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo. Easter Sunday du kehou kerieu nu mu kenieu nu Dr. Rukuvilie Sachü Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo. Zhapu teiko la cha ba mu sürho ba di vor Niepuu zapu nu kepekro phreshücie di pete kieshüya. Tsiedo kerüsuo kehou sie kerheiro 12 dzülu kepfü nu Niepuu zapu chütuoya. Chüliekevimia zhapu hau nu rei tha di kepekroshücie di nieko kieshüyawe, nieko pezie. Supuo geinu kerhei tsüluo ngulie mu, u kemerü neilie shi, ketse tsali nu uko va perhei lakeshü la, zapu chükeshü nie pezie, uko kehou kethupfü, Sürovinuo mha morokesuo kemeyie kekra pie kepesikeshüko la puo pezie we. Nhü kepukeshü kemhie di tsiedo, Niepuu die se vor uko va chü lashüketuo uko Associate Pastor Kezhaketuo Belho, puo bu sier puotei seta kejü mhodzü, thenuko choir ki tsali puo rünyülietuo mu süsie puotei kesako pie uko die kepu tsüwatuo. di teicie 1000 kijü hako kedi chütuo, nie Jisu tseliecie. Tselie, tselie, haleluya. Tselie, tselie, haleluya. Tselie, tselie, haleluya. Nie Jisu tseliecie. Niepuu la vor tsü ki puo themiako kekreiwatuo, puo süki tekho ko neko pie puo za tsashülietuo. Derei puo themiako pie puo vi tsashü phrewa zotuo, nie Jisu tseliecie. Tselie, tselie, haleluya. Tselie, tselie, haleluya. Tselie, tselie, haleluya. Nie Jisu tseliecie. U Niepuu themia kelalieketuo la teigei nu cü, nie Jisu pelelie ro puo nie kelalie mota no. Nie puo die ze di cie nie kese se pfhe ba zoliecie, nie Jisu tseliecie. Tselie, tselie, haleluya. Tselie, tselie, haleluya. Tselie, tselie, haleluya. Nie Jisu tseliecie. Thenuko krotho ketse nu zhapu chükeshü uko chü perhei lakeshü la uko pezie. Palm Sunday teisozha hauha uko kedipuo la Palm Sunday ya shikecü si phrete. Puotei hanhie Kepenuopfü nuo Jisu Khrista meyiemeluo di Jerusalem nu liekecü teisozhau te we. Ketholeshü phrü vo liro die Palm Sunday ikecü, morei Good Friday, morei Easter ikecü dieu tuo zokecü we Ketholeshü nu ngulie mo. Derei puo teisozhau pemvü di sü rhei nunu teisozhako za thopie keba ngulie. Niepuu die, huo phrüpie uko chatha chü sashü sidi Niepuu die kepuketuo we. Chüliko 31:24 nu, Meti mu nie melou bu thepfu ba zolie, nie Jihova merü tuokezha pete. Mark 8:29 nu, sitse puo uko ki, Derei nieko we a se supuo ya ga idi ketso. Sitse Pitor puo ki, No Khristau zo, si. Sitse puo uko bu puo dze pie mia puo ki rei pu hie nu di uko khabiwata. Tsiedo se di zhapu chütuo dojü keba hanu, Ketholeshü phrükeshü nie kekra hiecheshüte, kehou keseu mha kekra se di hiecheshüte uko pezie. Teisozha puo pemvü di nu zhapu chütuo kezhü tei hanu, themiako nu chü kerheshükecü, themia mhale chü kerheshüketa ngu di Niepuu thezie ba we. Palm Sunday ikecü hauha Ketholeshü nu thupie ba mo, derei kiüdi Palm Sunday ite ga kecü, kejütho nu keputuo liro, teisozha hanhie Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu kelie nhie, themiako u nei di nu kukuo tso rhopie vor puo cha khrakeshü geinu rei Palm Sunday idi kiekecü rei pu. Kukuo bo hakoha, kukuo tso hakoha puotsa liro kenei, puo symbol liro kenei mu kuokelie zasi idi pukecü rei ngulie. Sikecü la Jisu Khrista Jerusalem nu kele hau nu kuokelie pie themiako pekiekeshü, mu kenei se themiako petsokeshü zasitakecü rei ngulie we. Judamiako, Israelmiako, Messiah ikecü puo merü mu mengu tuoya. Mu puotei hauha uko penuo tei pfhe batakecü ukoe süsü si bata zo. Mu kehouki puorei Messiah we uko donu vortatuokecü le bata zokecü. Ketholeshü dze thuyakezhakoe Israelmiako dze pukecü, Judamiako dze pukecü nu hamhie di ngulie. Uko merü tuoyakezhau liro hamhiekecü puo merü tuo. Sorkari puo khrükhro lhou tuote, Rommia kekuo khrükhro lhou tuote, mu uko leyakezhau sü, thie Messiah puo vortuo, kedipuo vortuo, mu hauha uko süphrashütuo, uko bu kuokelie kelhou se di nu, Rommia süphahi ba hurei Rommia kekuo mho di laketuo, morei hakoha penyülieketuo, kemerü se di lhou bakezha ngulie. Mu sürübei zo kemo, Judamia uthuo donunu, u krüta kedalalie, u kedi rei kedalie, sidi uthuo u seyie kekha laketuo, merü keba, Judamia kelhou, Israelmiako kelhou mehoshü ro hamhiekecü puo ngulie we. Uko Jisu Khrista kikecü puo la kijü nu vor shikecü si tuolie mo zo. Puo ruopfü kelhou zatie kediu kecü hauha si tuolie mo zo. Derei ukoe uko kemerü puo nyi batakezha ngulie. Puo thuo doyo puo uko süphrashütuo rei temporal deliverer puo chütuo zo sirei, uko we hakecü puo merü di uko nei bakecü ngulie we. Johan dieliekeviu phrü vo liro uko Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu lekecü dze ngu salie. Mu khuso sümhodzü kiko, thuthe sümhodzü kiko mehoshü liro, Jisu u ngo mhatho puo chükeshü ngu salietuo. Puo Lazar chü perheikeshü dze ngulie. Lazar we siate, zha die mekhru nu zhüte. Jisu vor di puo chü perheishü. Themia krodiko we Lazar chü perhei lakeshü dze hauha ngu sishüte, mu mia kekra vo di nu hau rei mehoshükecü dze ngulie. Lazar chü perheikeshü thechü liro Bethani. Bethani liro Jerusalem ze kepeciekecü mile 2 puo ba si. Mu Jerusalem nunu zo shierei themia kekra vo di nu, Lazar chü perheishü mo mo ga kecü mehoshüketuo la, mu hauha ketho mo mo shikecü si tuolieketuo la themia kekra rei la vokecü dze rei ngulie. Ketholeshü dze thupeshüyakezhakoe thedze hako thupie zhü di ngulie we. Mu krodiko vo di Lazar chü perheikeshü hako ngushüte, mu witness chükeshü, u mhi nunu ngu zokecü themiako, themia kekra bakecü la hako ze kerüchü ketsokeshü geinu, miracle hauha, u ngo mhatho hauha, ketho puo ta zokecü, hauha pfhü se partakecü ngulie. U ngo mhatho hauha rübei mo we, derei Jisu Khrista u ngo mhatho kekreikecü kekra chüshü, die kevi kekra se di zhapu chüshü. Mu hakoha geinu Judamiako, Israelmiako we themia hauha Messiah ta zokecü, u kemerü hauha chü penyikuo salie, kenudo-kecü chü pejükuowakecü ngulie. Uko Jisu diepuko rünyüshüte, Jisu mhathoko ngushüte, sidi nu hauha Messiah ta zo le kecü, u zo uko Messiah sü kedipuo shikecü uko mhale we kreizata zo ketho. Khrista kedipuo la Messiah chü shikecü hau mu themiako lekeba, merükeba Messiah we kekreizata zo ketho. Sizorei uko kenei hauha, uko kemerü hauha chü penyikuoshütakezha, Jisu mhathoko geinu, Jisu diepuko geinu, uko chü penyikuoshütakecü ngulie. Hamhiekecüko geinu mha kenie Jisu mhodzü nu keda morosuotakecü rhei puorei ngu salie. Puo liro, themiako mengukebau chütei tsoshü, sidi puo bu kedimia puo chü di, u Israelmiako, Judamiako takeshü hanu lhoutuo mo. Kekrei puo, u kemerü hauha bie che bie chawa, merükeba hauha bie pejüwa, kesia ze keseshü, mu puo nei puo medo chütei tsokeshü hau tuo ga. Hanie ha puo moro puo Khrista keda morosuotakecü rhi puo ngulie. Ukoe si bate, Jisu Khrista kiu kedalie shikecü si bate. Kesia ze kese shüketa, puo medo chütei shüketa ngulie we. Johan thuthe 6 khuso 15 nu meho voliro, puo tarüshüketa dze ngulie. Themia krodikoe puo bu kedi puo chü di uko ta zekecü hauha menguketa rhi puo nguta. Sikecü la Jisue krodi hauha therhieketa dze ngulie we. Hanu rübei zo kemo, n mhephrükeshü nu Mark thuthe 8 khuso 29 mu 30 nu Jisu siedzikoe puo se Messiah zo idi phraketa tei hanu, Jisue hauha pekhrie pie baliecie, mia ki pu hiecie idi puo siedziko ki pukeshü ngulie. Derei, Palm Sunday nhie, Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu kelie nhie, hanhie we puo pekhriekecü, tarüshükecü puorei chü moketa ngulie. Mu nhie Ketholeshü nu phrükeshü kemhie, Zakaria leshü nu phrükeshü kemhie, siedze die hauha chütei shü tso ketuo la, kedimia puo te, hauha kediu zokecü pekie tei shüketuo la, Messiah zokecü pekie shü mu a Messiah zoliekecü themiako bu ngu mu si tuolieketuo la, Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu uko Palm Sunday idi kieyakezha nhie meyiemeluo di Jerusalem nu lerketa ngulie. A kedimia puo zo, nieko lekeba kediu tuo zo mo we, kijü nu kedi puo idi le batuo, derei a ruopfü kelhou nu kediu, teigei kedi nu kediu. Mu a kedimia puo zo ho ikecü pekhrie moketa puoe thapie themiako pekiekeshü ngulie. Jerusalem nu keler teiki puo kirapuo vo ga, tuo se rüsuoki nu voketa ngulie. Hau geinu uko pethalakeshü, uko khruohilakeshü puo liro, Kepenuopfü Jisu Khrista puo Jerusalem nu kedimia puo di thakeshü hau we, kijü nu kedimia puo mo le, derei ruopfü kitsatie kediu ho kecü thapie uko pekie lakeshü ngulie. Ketholeshü dze thuyakezha puo, puo mhanu teicü highway kecü sie di puo nu do puo thushü. Mhanu teicü, Jisu hakecü puo puo medo tuo we zhü sie idi nu thedze thukeshü ngulie. Uko cie Palm Sunday idi kiebakecü tei hanhie, mhanu teicü, Jisue themiako bu puo chüpie kedimia puo, to be crowned as a king, puo bu kedimia puo di puo zelietatuo we zhü sie, idi nu puoe puo nu do puo sidi thukeshü hamhie. Jisu Khrista mhanu puo khapie themiako tsü di kedimia puo chülietuo we zhü sie, kehou chü rei puoe a zha puo khakeshü nu, dieca puo kenie pukeshü nu, nieko vo di Pilat kiu vawalie ikeshü die puo nu zo shierei, themia kro di vo di Pilat ki vawatuo. Rommia sipahi ler di uko kekhakeba hakoha huo se Palestine ciewalie vi idi nu puoe sikecü dze puo thushü. Mu puo kedi chükelie sie, puo kedi rüvie hauha pesiekelie geinu, ler di Palestine nu rübei zo kemo, Jerusalem nu rübei zo kemo, puo kedi hauha chü kehie se seyie kekrei nu votalie vi, rüna kekrei nu patalie vi, kedi puo sie kedi puo puo idi nu penyü rei votalie kevi puo kekuo ba zo ikecü pu. Sürübei zo kemo, mhanu teicü Jisu Khrista themiako puo bu kedimia puo chü di hanu o ilie cü puoe zhü sie, puo siezedzürieko kie ze vor di puo kedi ki nu batalie vi. Uko bu nu kedimia puo nuonuo chü di nu lhoulieketuo puo medo süwe chülie vi zo. Sikecü monyü puo siedzeko bu nu puo right hand, puo minister chü di nu, puo ze kepenuotho themia kro puo chü di therhu ba puo nu ba di puo ze mhachü batalie kevi puoe puo medo sikecü a zha khashüwalie vi zo. Puo die kevi kekra se di pushü, u ngo mhatho kekra chüshü, mu puoe kedimia puo chüketa la di puoe hakoha chü ze molie kenjü idi kekuo se di süko kekhawalie vi zo le. Puo kinyiko se di, puo rüpfhünuoko se di nu hakoha pete themia kemechüpie ze morosuo idi pu reiwalie vi zo le idi thupie zhü di ngulie. Derei Khristae hako puorei chü mo zo. Puo dietha nu sü thushü. Khristae hako puorei chü mo zo. Kekreilamonyü puo hako chüketuo la vor mo zokecü la idi thupie zhü di ngulie. Puo hako chü mokeshü geinu themia mhale, hateiki themia merü keba mhale hauha bie tsheshü, bie chashü, bie pejükeshü ngulie. Sümhie di nu uko kelhou nu rei sümhiekecü ze kese ba zo. Themia kekra u kemerü, u kenei, dopuo nunu jütakecü tei rei ze kese, bie tshe bie chawakecü tei rei ze kese. Derei Khristae hako chü kemeneshüketuo la vor. Themia kekra, ki kezha, ki kevi geinu, Niepuu rüsuokeba mengu kelho chü ba zo. Themia kekra kehou badzie bu kemeyietho chü bakecü rei mengu ba zo. Themia kekra u tsüphrü kra bakecü geinu, kehou tsüphrü kra bakecü geinu, kemeko kemelha nyü ba sikecü rei themia ba zo we. Derei kepushie pulie, Khristae hako la vor mo zo. Sidi siro, kekhrie kepelemiako, uko kiüdi hako huo tuo zotuo ga? U kelakelieu Jisu Khrista thuo rei hako huo mo zo liro, kiüdi hako pie uko mhicie kezhatho chü di nu lhou tuo zotuo ga kecü u ketso ba we. Puo hako la vor mo zo. Hako pie puo vie chülie vi zo, de hako pie puo vie chü mo zo. Puoe dieliekevi, puo themia kelalieketuo la vor. Mu kekhrie kepelemiako uko rei hau pie uko mhicie chü zhütakecü le ba we. Jisu kedi chütakecü hanu, ruopfü kelhou tsatie kedi chütakecü tei hanu, puoe puo kepenuotho, puo dzie semiako morei puo ze kejieduo di mhachüyakezhako ro, puo siedzeko te, mu hakoha kelhou mehoshü liro, mia krau liro khuo ketemia. Khuo ketemia dze phrü vo liro uko si salietuo. Hakoha kenyithomia rei zo mote. Mha kesithomia rei zo mote. Derei uko khatsipie Jisu tsü di, Jisu sie pie mu sidi kenuo zatie Jisu teigei voketa sie Jisu zhapu chükeshü ngulie. Thie mia puo teigei kedi nu puo ya nyilietuo liro, Jisu siedzemia puo chü morosuotakecü nguliete. Jisu ze kepero morosuotakecü nguliete. Jisu kedi nu puo ya nyilietuo liro, tsüphrümia puo chütuo liro, puorei Jisu siedzemia puo chüta morosuokecü ngulie. Kenyitho dorei, kejütho dorei, thenupfü rei, thepfu rei, phichü rei, nhicu rei, kehoupuorei, Jisu pelekeliemia, Khrista kedi nu tsüphrümia puo chülie vi ba zo. Jisu u la siashü mu rhei la siate, puo pelelie, u kejo kemuko phralie, puo u kelakelieu kecü pele mu si tuolieketamia, Khrista kedi nu tsüphrümia puo chülie vitakecü ngulie we. Kepenuopfü kedi mu kijü nu kedi hakoha kekrei tuo partakezha ukoe siliete. Mhanu kijü nu kedi puoe, kijü nu sorkari sekeba kekuo puo we vor di kehou ki, hie kekuo hie rüpfhünuo pie nieko peshütuo. Nieko thuo hie rüpfhünuo hie kekuoko se di nu kehou chü penyiliecie idi putuo we zü sie, thie kehou we kedipuo se di sümia die kelatuo ga? Hieko si lho zo idi pukecü mesekecü, Ketholeshü dze phrükeshü geinu u chathalie. Kekreilamonyü, kehou puo we, sorkari kekuo se di nu, kijü nu kekuo, kedi kekuo puo se di nu, puo tsüphrü kepelemiako kekhatuo we kecü sie, ruopfü kekuo hauha metha mo bate, ruopfü kekuo hauha si mo bate, Kemesa Ruopfü kekuo hauha si nyü mo batakecü kehou puo tatuo. Mhanu kijü kehou puo we, thie uko Sunday te, Sabbath te, kerüli teisozha pebatuo idi, sorkari kekuo se di, rüpfhünuo kekuo se di nu, themiako bu nu, kerüli teisozha hauha kemechüpie, kerüli teisozha puo pebatuo we kecü sie, kehou hakecü puo we, Kemesa Ruopfü kekuo se di mhachü ba motakezha thapie u pekie we. Hako hanu menuolie morosuokecü Ketholeshü nu u ki pushüta zo. Rüpfhünuo dze pu bakecü ki mhayo puo sa kepu sashünyü. Rüpfhünuo kedipuo la khapie baya ga, chüpahimia soldiers hako kedipuo la khapie baya ga, puotei kekra tsatie terhü chüketuo la khapie baya. Mu terhü nu vo liro kedipuo parya ga, thezie kepekru parya. Kuokelie kediu rei, kaketa kediu rei, u rüpfhünuo huo morei huo kesia ze kesetatuo. Mu kedimia puo teijü terhü puo nu vo di kuolie di vor zo rei, puo kedi rüvie nu themiakoe u nei di nu puo zelietuo. U nei di nu puo mu puo ruopfünuoko vorkezhü hauha u nei di puo zelie tuo zotuo. Derei kehou chü rei vo di puo kie ki puo, samimiapfü puo batatuo. Kehou chü rei vo di puo kie kekrei puo nu, miazuonuopfü puo, puo khriesau pejüwa di nu puo nou suo bata zotuo. Ruopfünuo pesiekecü ro hamhie, kedi terhü chükecü hamhie, kehou chü rei thezie pekrutayakezha, keka ze kesetayakezha ngulie. Derei Kepenuopfü kedi, Khrista kedi hau liro, themia bu thezie pekru saketuo nu ba mote. Puo u phusu chü di pete la siashüte. Kekra ba sa lhote. Khrista kedi chü kevor hanu we, thezie pekru sa mo, keka ba sa mo, derei u mhi dzü shüwatuo di nu puo kedi chü vortakezha hanu, uko siliete we. Süla, thie nie pie mesi, nie nu tsopfhü keja kheko, Jisu za kieliecie, Jisu ki vorliecie, puo kerüli pie nie tsü zotuo. Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu kele tei hanu, themiako u nei se zo di nu, u pfheneiko se vor di nu, puo cha khrakeshü ngulie. Hau geinu mha puo, u cha thalakeshü, u pethalakeshü puo liro, Jisue themiako bu nieko pfhenei se vor di a cha khrashücie ikecü pu mo. Mu sükemhie di kehou zo shierei, kepelemia puo kecü nu, hamhie morosuotakezha ngulie. Khristae u ki mha demand chü ba mo zo, mha puo cha ba mo zo. Themiako u pfhenei se di nu, Jisu cha khrashü, u pfhenei khashülie moketako, kuko tso rhopie vor di puo cha khrashü. Thie Khrista kehou zo shierei hamhiekecü mese, free will offering batakecü mese, u nei di khashütakecü mese, u kevitho, chülie kevitho se di Niepuu kerüsuo nu vortakecü mese. Derei themia kekra, Niepuu thejapie u vie chülie rei, u kevitho rei khashülie mo bata zo. Khashülie kezhü rei khashülie mo batakecü rei nyi we. Kepenuopfü, puo nuo Jisu Khrista, Jerusalem nu kele tei hau nu, themiako zhapu chükeshü geinu hako hapie uko chathalakeshü, u pethalakeshü ngulie we. Uko nei thor zo, themiako uko nei thor zo. Kepushie pulie ukoe puotsau si tuo mo zo. Khrista kedipuo la vor shikecü puotsau si tuo mo zo. Derei uko nei thor zo di Jisu zelie. Khrista Jerusalem nu lekelie hau ha liro, nhü Zakaria thuthe 9:9 nu phrükeshü kemhie, prophecy-u, siedzekesi dieu chütsi tsoshüketuo la, Jerusalem nu gadayo puo nunu le. Kenieu liro, puo medou chütsishüketuo la, Jerusalem nu le. Puo le di hanunu kesia ze kese mu rheilakeshie hakoha pete kekhepfü bakecü la Jerusalem nu kele hauha ngulie. Puo medou idi pukeshü ki mha kekra se vor di hanu kepu salie vi bakecü ngulie. Süko kepu tsi tso mo bata, kepu pede motatuo. Derei Jerusalem nu kele hauha mhatsa kenie la lekecü nguliete. Puo liro siedzekesi die chütsi tsoshüketuo la. Kenieu liro puo die ze chütsi tsoshüketuo la Jerusalem nu lekecü ngulie. Themia krodi u nei di nu Jisu zelie we, puotsau si tsi tsolie mo, derei u nei di Jisu zelie. Derei krodi Jisu zekelie, u nei di Jisu zekelie hau nu, mia kro puo zocü we, u nei mo batakecü rei nguliete. Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu kele tei hau nu, Farisiko we, mhakesiko we, Jisu ngupie u ro la batakezha, puo ngupie u nei mo batakezha dze ngulie. Hauha rübei zo mo we, derei themia mhale kekrei bakecü yopuo sa kepu tuo we züsie Pilat rei lelie vi. Pilat rei thedze hako si mota lho mecie zo. Mia puo, kedimia puo di Jerusalem nu lerele idi thedze hauha vor puo tso mecie zo. Mu Pilat-e thedze hako sikecü ki, kehou chü rei thedzeko ketso pede la mecie. Mu puoe hamhie di silie mecie zo. Kedimia puo Jerusalem nu lerele, puo rüpfhünuo ba mo le, ziecha se mo ma, sü mhakipuo nu rei kedimia puo di pulie lhote. Hakoha, uko pekawa lho mhakipuo nu rei, uko petsutalie lho zo, petsu zo shierei, kemichie puorei ba mo zo idi Pilat we thedzeko si di nu, puo nou tsopfhüta lho mecie zo, kekreilamonyü puoe, hakoha, kehou chü rei puo pekawa lhokecü lekecü la. Hamhie di themia mhale kekrei bakecü ngulie. Thie uko Khrista kedipuo la kijü nu vor sikecü siliete. Puo siashü rheilashüte, uko Khrista dze si phrete. Mu si phrelieketa ki zo shierei uko mhale kekrei bakecü rei ngushü. Hateiki themia, Jisu teiki themiako zo shierei, kengu ngu phre zo, kesiu si phre zo, derei uko mhale kekrei partakezha, uko nu donu le kekrei partakezha ngushü. Uko zo shierei cie, kesiu si phre bata zo, kengu ngu phre bata zo, si zo shierei themia mhale kekrei par batakezha ngulie. Mia huo Jisu Khrista bu u kelakelieu chünyü ba, derei u Niepuu chünyü ba mo. Mia huo Jisu Khrista geinu teigei kedi nu lelie nyü ba, derei u mhatho mhachü nu we Jisu Khrista ze di chünyü ba mo. U diepu dieshüko nu, u kelekemedoko nu, Jisu bu ba mokecü we u neikuo kecü mhie di lhou ba zo. Themia kekra, teigei kedi nu lenyü ba zo, teigei thejapie u vie chünyü ba zo. Derei teigei thejapie u vie chükelie ki, khalakeshü nu, kethezie se la kevor nu, kekreitho batakezha ngushüte. Kesiu si phre bata zo, derei themia mhale ha, kekreitho partakezha, u chatha la, u petha la bawe. Teicie 2000 kezie voketa ki Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu le. Puo hateiki lhou, mu Jisu lhoukecü teiki, phichümia bu mha nguliete, phihuomia bu cha tuoliete, nievümia bu nu mha pfhe siliete, puo u mo mhatho kekra chüshü di nu, themia bu nu vi shürhokelie chüshüte. Hako ha rübei zo kemo, kesiamia rei chü perheishütakecü ngulie. Themia kekra, kepu sie pulie, hauha Messiah ta zo kecü kenou do motakecü, u zo puotsau si tuolie mo zo. Derei hauha Messiah ta zo kecü kenou do motakecü themia kekra kelhou nu ngushüte. Uko kemerü hauha, uko nei keba hauha, zhaduo do puo derei kemo nu bietse becha lawakecü uko si. Zhaduo do puo derei kemo nu merü keba hauha, mengu keba hauha, pejüwakecü ba moketa ngulie. Sizorei Kepenuopfü puo kedipuo chü lashü ga, kedipuo pie puo kepelemiako chü penyi lashü ga, Easter khalashü. Jisu Khrista siata zo, derei puo bu zha se nhie rheila sie di nu, thiedzü merü tuoyakezhau ki rei zhakuokecü rhei puo pie themia vie chü lakeshü. Kemerü haki vikuo zhakuokecü puo pie uko tsü lashüketa ngulie. Uko kelhou nu rei hamhiekecü ze kese phrewate. U kenei huotuo, u kemerü huotuo, mhapuo pie u vie chü ba nyükecü huo, pie u vie chükelie ki zo shierei, doyo puo zoketa, va puo nunu jü laketa tei ze kesewate. Khrista kelhou geinu, Khrista pelekelie geinu, u kemerü haki zhakuokecü puo, vikuokecü puo la parliete we. Kezhatho-u kemeyietho-u cierei u mhodzü tsatie baluo, mu sü liro keze di nu, Khrista ze di nu, teigei kedi nu lhouketuo haute we. Tsa thelau kezashünyükecü liro, Jisu Khrista meyiemeluo di Jerusalem nu ler. Mu puo kirapuo vo ga, Jerusalem nu lerkelie sie puo tuo se rüsuoki nu voketa ngulie. Mu rüsuoki nu vokecü nu hamhie di thupie zhü. Süsie Jisu tuo, Ukepenuopfü rüsuokiu nu vo di mia mha khrü mu ze kebako pete huowa. Tsiu sükirka kelikeba mizhü mu parunuo ze keba pete phou pelawa idi thupie zhü. Jisu tuo se rüsuoki nu vo, sidi hako puo nei mokecü la hakoha chü kelhouwa phou pelawakecü, puo nei mo di nu hakoha huowakecü ngulie. Kekhrie kepelemiako, hau geinu uko mhapuo sa silie vi bawe. Thie, hoki puo morei hoki puo, kehou zhau se di nu, uko rei theli chü batalie vikecü, u ketso kesa ba. Kepelemia puo kecü nu, kehou zhau se di nu, thie uthuo u dze vi puo letaya me? Thie mission mhatho di mhachükeshü geinu, uthuo zayie puo kralie nyü di mhachütaya me? Thie, Niepuu liethomia puo chü di nu pastormia puo, deaconmia puo, morei kehou nu krütamia puo chükecü la di, themia nei chüketuo do chütaya me? Morei themia bu u sie pieketuo mharhü chütaya me? Hakoha theli chükeba rhei puota zo mu Jisue hako puo nei mo zo. Mu hakoha Jisu kehou chü rei phou pelawatuo, chüpie u therübaketuo puo rhie chütuo. Mu u kitsatie hakecü puo nu ze kese phrewatakecü, kepelemiako sikecü puo ze kesewatakecü pele. Sikecü la uko, u nou khrüpie Kepenuopfü tsüshükhie, u nou khrüpie Jisu tsüshükhie, kekreilamonyü, uthuo u kevi kekuo geinu, mha kere hakoha, mha kesuo hakoha, chüpie u therülie kenjü zokecü la. Khrista bu u nou ler di nu hako chüpie u therüwa morosuo. Khristae hako puo nei mo, Jisue hako puo nei mo, Jisu kekuo geinu hako chüpie uko therükhie. Rüsuoki ikecü ki hakecüko rübei pu ba mo we, derei u nou keba hau sa pu ba we. Khrista bu ler di hako chü kemesa pie u tsükhie, Khrista za kieliecie. Niepuu bu japie pete tsü sashükelie chücie. Kepenuopfü die tsüko la, uko Associate Pastor pezie we, siro thenuko krotho, choir ba kechu chü pü di tsali nu zapu chükeshü la, nieko pezie, nieko la nu kehou theja nguliekezha peteko la, kenei se di nieko pesishü, siro vorketuo teiko nu rei nieko bu Niepuu theja se di nieko rhie chüko sashücie kecü kemengu se di nieko pesishüya we, simo liro thepfuko krotho rei tsüphrü nieko ki krata nuo pü batakecü süsü pie nieko ki pushü ho. Tsiedo kerüsuo nu puorhi kekreikecü nu sie zapu chükeshü peteko pezie, peteko theja nguliekecü pele we. Uko tsiedo rünyükelie Niepuu die süko tsü rükra di, u kha kesa pie Kepenuopfü tsükecü chülietuo pete keze di, u kha kesashü, uko Kepenuopfü ki kecha chü keze mechü kecha chü di, kehou thela chülietuo mu, pete keze amen chülieketuo la thela nu, uko die kepu Associate Pastor kezha kituo bu phir di kecha thelau chüshütuo. Pete keze mechü kecha chütuo we. A Niepuu kerükrietho kemesatho puo, kekhrie ngukemezhie ngo zokecüko la nu n pezie we. Niepuu no hieko chü mu rheikeshü, hieko seketuo, hieko kelakelieu, n nuo Jisu Khrista geinu chütsipie hieko ketsü. A Niepuu hieko bu tsiedo n die nu no hieko la chükeshüko le kesa laliekevi tei khapie hieko ketsüko la nu n pezie we. N zapu kekreikecü chükeshüko peteko la nu hieko kethezie khapie n tsüya we. No hieko kelalietuo di kijü nu lhou vorkecü, Niepuu, kuokelie kenei se vor hieko tsüshükecü, Jisu Khrista geinu hieko bu thie teigei kedi nu themia chütakecü, hieko bu Niepuu n die rünyükelieko pie hieko nu süse mu süko lhouliekevi chüliecie. No kijü nu themia thetse therhu, zapu zayie pie n tsütuo kesi nu, no süko sü meliewa di, kemezhiekecü, kemengakecü pfülie di, no n zie pekrupie hieko kephouma nunu hieko rhalietakecü, no hieko la chükeshü süsü rükra di Niepuu, hieko bu thie Jisu Khrista siedzekecü nu, Khrista zapukecü nu tuo sashükeliemia chü phreliecie. A Niepuu, no n die nu hieko rüchükeshüko la nu hieko kethezie khapie n tsüya we. Niepuu, tsiedo n pfhükeler peteko bu n dieko pie hieko nu kechüshü se di tuo la bakeliemia chü phreliecie. N kinu theja kesa, kekuo kesa se di tuo bakeliemia chü phreliecie. A rhakelie Niepuu Jisu za nu chaya we. Kekhrie kemesa Niepuu, n thejako la kethezie pie n tsü. N nuo Jisu Khrista meyiemeluo di Jerusalem nu kele teisozha ha ze di, hieko bu n ketho kerhei dieko phrü, n ketho kerhei dieko pie hie vie chü mu sügeinu mha kevi pie hieko chatha chü lakelie la kethezie pie n tsü we. Hieko bu hie nou khrüpie n nuou tsülie. N nuou Jisu Khrista bu ler di hieko nu balie. Sidi Niepuu, hie nou re bakecü, puotou mo bakecüko penyü pie hie tsü, hie bu sidi nu, n ze di nu, teigei kedi nu lhoukelie, tsüphrü puo chü di nu thepfukeliemia puo chücie di, hie kelhou pie n tsü, hie nou donu le, hie mhatho mhachü chü kemesa pie, Niepuu n tsüshülieketuo la hieko khrucie di n ki Chazhie we Niepuu, n theja pete la kethezie pie n tsü, kekhokecü kepa nu, n kekuo bu hieko rüguo ze tuolie, hieko chatha ze tuokeliemia chü phrecie di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Amen.